Songbung Presbytery Golden Jubilee hetjingna dinga Media and Documentation Team Project, Presbytery sunga khotin chotna, akho le lim kilahna bana, haosa ho le houbung lamkai ho houlimpina ga nei ding kitipa project in, tuni hin Karbi Anglong gamkai sunga Kotlen kho kaga lhung uvin, tua hi Kotlen haosapu toh ga houlim ding ihiuvin. Amasapen in, ipu haosapu jong kipa umtah in damsel in eina lamto thei uvin, ama jong amin ahilou le kimel hettona ga nei intin, aman masapen in amin le apen kum ho ima iga seipeh leu kipa um inte. Keima kamin chu ahile, Hupkholal Singsit ahin. Chuteng le kakum hi 75 hi tua che pet ahin. Kum thah le 76 kahi di dan ahi. Kipa um e, kum 76 lhing ding ahung hitan ipu jong hi, kum upa tah khat chu hi. Pathen in ama jong damna pepe intin, amasapen a iga doh nom u chu ama, ipu haosapun hiche lai Kotlen kho chungchang athusim ga het thei dinga, mipi ga het thei dinga, phabep ho achom lama iga seipeh leu kipa um inte. Hiche kho hi adihtan Satlun, sopipau Satlun kho ahin. Aman ana sat ahin. 1962 atin ama chun. Tajan asat ahin, ahivangin ama hi insung hahsat le, chuteng le ama jong tuhin alhan amol lim tan. Hijeh chun aman amol lim ding kon lama chu upa hina dol le, chuteng le insung mi hina dol a chu eisel hapi ahin. Hiche chu keima hin tua molmo tah hijongle, kana pu a tuni chan gei, kei jong Silver Jubilee hi nai a tan. Oh, kipa. Kum 3 um le Silver Jubilee khoi bol ding dan a vang kagon ahin. Na haosapu na Silver Jubilee na. Kajo tam, kajo hi tam vang chu kahepon hijongle kagel ahi. Kipa um e, kum 3 jou le ipu hi, hiche Kotlen haosa hina Silver Jubilee ahin man thei ding hitan, Pathen ama jong damna pen tin, alungtup ho jong amu phah tei ding chu ikinepnau ahin. Hiche Kotlen mong hi 1961, 62 vel a ana kisatdoh pa chu, hiche lai mun mong ham ole mun chom chom a hi ana um lele ham hiche pa hi? Amau hi mun det tah chu ana um pon, sah le lhang a ana va leu, ana vang lai hi det pen tah ana um uva hin. Thuboi lai a chu khatvei dinga, akhu hi chavai kha hin, ahivang a ken kahin lah kit na tua hi lai a hi ka um uva hin. Lai a Kotlen hiche lai mun pa hi ahung kisemdoh kum chu itih kum hung hi dem pu? Lai 15. 2015 na. 2015 a kalut u hi lai. Langa khu le 2005 ma. Kona 4 a kona kaum. Hile lai jong hi kum 10 hung lhing a ta la na. 10 val ta. 2015 hile kum 10 chu hung lhing a hitan lai khomun pa jong hi. Hile hiche lai khomun nahung lut uva chu in ijat ho vel nahung lut u ham? Ajat jan hi kei, in 13 kahi. Oh, hiche jat hi jing ana, tuni chan a hi ga pun be lou lai hin. Tabang a chu, ahile, in hijat cheng lah a hi, ga het thei, government service ho ahilou le, sorkar a hen lang contractual a hile, natohna nei ima um jeng am pu? Koima vang umlou chu, thinglhang a kivahna ngen hi a. Ga sei di khan a chu, a sorkar natong mong chu Nagaland a vang ka chapa hin RIB a ana um a. Ama tailou a dang hi ka he hi. Ama hin tu chan a toh jing hai. Indian Reserve Battalion a natong hin, Nagaland a um hin ama hi government service hi jing in, adang hi la kihinsona hi alhangpi a, ipi pen hin abol ham lai kho a kihinsona? Lai a ka kihinsona chang le si ti hi ka bol u ahi. Thing jong gamsa hi in apha behseh pon. Hia chu thing le si le chang hi ka bol u ahi. Si le chang na. Lhanglang a, kho hung lut pat na chun, lengthei ima jong ga kimu sau son cho, ong kho nangho kho bol ham? Keiho bol. La, lengthei, cha jong phung 2000 lang ka phu. Lengthei hi hung pilhing le lengthei jong hi kinsona phatah khat jong din lei umdan ho hi la. Tabang chu hitan kinsona chu alhangpi a ga het thei diuvin, kinsona chu changlei le si chu hi jengin tua lengthei hi ga kipan til til hin na. Lengthei hi to, tabang a chu kho khat chu kinsona ding ho ahung hoi teng le kho jong pilhing in det thei in, mabana jong kho chen hung det ben ding a, gam ga su ho jong hung phat che chen ding chu i kinep nau hin. Abana i ga don nom u chu, kho chen sem hen lang ipi sem jong le chate khankho hi hin na. Chapang ho school kaina langa hiche lai a hi anai pen a school hoilai a hi um am, Khotlen a hi la school um lou hin na. Anai pen a ga sei da chu Gangjang hi a LP school ma hin. Chong la mi themkhat a ga san jep teng le um kai thei lou. Hia chu Manja lama bou a chi. Manja hi in mun mi in a lei tax a pe uva, in a sa uva, chapang ho a kaisah diu. Hiche hi a chu ken kana gel pen ta chu le khosunga chapang ho lei u a kimo chip jing sang chun anu apa te un umpi hen lang, LP cha jong le. Class 3 chan gei be i koipi leu ti chu kana dei. Ti chu ka gel. Kho dinmun a dinga lekha simna lang chu hiche lai a kona Manja hi, lampi vang hi tu chan a ding hin lampi hi anom tho nan school a kai ding ho hin. Kile mong a ga kai ding chun hahsat lheh vang. Hiche lai a kona lekha sim ho hi alhangpi a Manja chu hi jengin Manja a pansa lekha sim u hin. Tua haosapu ga sei banga chu khomun a hin school ho hi ga um le, kho chen hung kidet be inte ti hin, cho chu phat hung lhung dinga i kinep nau le toh thei, tham thei, ipi um am cho chu i ga vet diu hi mai intin. Abana tui neh ho ima hilou le, kho sunga dinga hi dinmun ahah pen, kho lampi hitam, ole tui neh atam hilou le, kho chen dol a hi ipi hah pen a um am, kho dinmun a hi, i ga seipeh te mun pu. Tui neh lam jong chu Pathen jal in kithukhom a lung unity ti dam, kiloikhom a kitup jep jeh chun sum ka dong uvin, pipe ho ka kichoh tauvin. Ahin athupi pen tah tua hi tengki ngai. Hiche tengki hi ka kibol uvin, tengki hi toh ngai in. Abanin ga chal beu tin. Tua haosapu i ga doh nom u chu, kho chen le haosa le houbung che khom dan lhangpi hi, hilai dinmun na hi themkhat ga sei thei a um dem ti chu ka ga doh nom e pu. Atheng theng a vang chu houbung lang chu mi chu a pastor ho, a lamkai ho kipedoh ahin, ahivanga chu in jong khoi jing lou le ahi thei. Ajeh chu aboina um teng le eima ma kihi ji ahi a chu. Ken jong ahi thei chan a chu ka vet e. Aboina chan chu ken jong ka hetpi jing e. Kipa um e. Eiho chu chondan khandan neite ahiuvin. Haosa bei in kho chen um thei pon, kho bei in houbung um thei pon. Houbung chu haosan tosot lou le pilhing pon, haosa chu houbung miten tosot kit lou le kho jong pilhing kit thei pon na, hitabanga chu houbung le haosa kitoh ta, kilhon ding la ga lhon dan chu, kinep um tah kho jong ahung pilhin be ding chu kinep mu hin tua, mabana kum hung lhung i phat masang uva Songbung Presbytery Golden Jubilee ga manna dinga hi haosapu ipu uvin ga thuthot nom chomcha hijongle ipi nei am, ama a kon ga ngai u hite. Pathen lungsetna jal in kei jong hi ka neo a kipat a hi Pathen chu kana houin. Hijongle la, a kei ima kahi pon, kana gel dan a chu, chomkhat chu mi lon lon a kana lon ahi. Ahin kagel dan khat chu athumpi mong mong Pakai Jesun ken bul kaphu tailou, midang bul aphu theilou de. Ati pa kavet le. NCL ahin, tile Karbi Anglong ahin. Hiche press kiti pa Welsh Mission hi. Aita pana chu hi Pathen in aphusa hi. Hiche chu kavetna ahile. Dang a hi mihem chihna kiphut ho chu kei aum nai. Ahivangin kaha nop lou ahi. Hiche a chu, Pakai in kaphusa tilou, bul dang koiman phu theilou. Achung vang chu pola sanom san. Adei din san. Ahivang nikhat le kipatep de ati pa chu kagel le. Hiche hi abul pen tah ahi. Ajeh chu mihem chihna kisem dang dang atam nai. Hiche ho chu kei kahinna ahipoi. Hia chu kana gel a chulai a, BCI kadalhahna chu. Hiche lai motlom a chu kadalhah. Ateng le, koi hijongleu, insung mite ho, koi koi hijongleu chun, hiche Golden Jubilee kipah tah a iman cheh diu ahi. Che che u te, koi hijongle. Kipa um e, Haosapu, hiche lai a, Kotlen Haosapu a kona, Golden Jubilee message iga jauvin, Pathen in atun houbung chu, houbung det chu, ding jing ding ahi ti pa chu achom langa ga seidoh thei in, hiche houbung Golden Jubilee imanna diuva, kipah tah a iman khom diu chu Haosapu a kona thuthot chu ahin, kipa um in hichan chu hitan tin, Kotlen Haosapu toh ga houlimnau chu ama jong dam a Golden Jubilee ho iga mu khom theina diuvin Pathen in ama le insung mi chule hiche lai Kotlen houbung mite jouse jong damna pen, iphat ma uva ikinepnau hi eimu khom sah cheh hen ti chu itaonau ahi, kakipah e.